Okay, willkommen zurück bei Creativerse. Un heit tun ma bauen. Also heit bauen ma wirklich. Mir zuletzt sin ma grad in der Höhle rumgereiht un haben nach den Eisen gesucht. Okay, wie schaut denn aus? Oh. Ja gut, wieder zum Bauen, gell? Un ich muss dazu sagen, es hat zuletzt ein Update gegeben. Jetzt schaut nämlich mein Handschuh so aus. Seht das? Deutlich besser. Un mein Charakter hat sich auch verändert. Der schaut da so aus. Seht das? Ich mein, zuletzt war ich grad ein kleiner Rotzleffe. Okay, zu meinem Vorhaben. Ich möcht heit mein Bauernhaus umbauen. Ich mein, das is so standardmäßig, gell? Es muss deutlich besser werden. Mit ein paar kleine Details. Ja gut, ich tät mal sagen, fangen ma an, gell? Sonst mein ich, krieg ich wieder nix zusammen. Das heißt gleich mal, ich muss mein Dach abdecken. Das wird nämlich um zwei breiter, mein Haus. Ja, pass auf. Wir reißen ab. Das hab ich erst vor kurzem aufgebaut, gell? Un jetzt reiß ich's wieder ab. Mein Gott. Aber hilft nix. Die Kreativität ruft. Das muss schon mal sein. Ja, pass auf, weg mit dem Dach. Ich seh schon, es wird ein bissel dauern. Aber hilft nix, gell? Oh, Scheiße, gleich mal abgestürzt. Geht schon mal gut los. Zum Glück war's kein persönlicher Absturz, gell? Pass auf, gehen ma so um. Das is, mein ich, gesünder. Bei zarten Klängen und Vogelgezwitscher, gell? Da geht es schon. Das Haus wird dann um zwei breiter. Und mein Boden wird um zwei stärker. Aber das sehen ma gleich. Pass auf, der Zaun muss weg. Erst einmal. Bye bye, Kamin. Okay, wie schaut denn aus? Is gleich weg, gell? Dauert ein bissel. Man, bei Minecraft könnte man sowas niederbrennen. Aber es muss ja nix sein. Aber das Dach können ma wieder hernehmen, gell? Okay, Buam, das Dach is weg, erst einmal. Jetzt muss ich natürlich die Mauer wegreißen. Scheiße. Pass auf, um zwei versetzen. Das bedeutet, der Pfeiler kommt da vorn her. Da müsst ich normalerweise 13 haben, oder dann? Ich mein, 11 is breit. 13, passt schon, gell? 13 breit und die gleiche Höhe. Tät ich sagen. Ja, warte mal. Okay. Dann reiß ich mich ab. Wird ein bissel dauern, gell, mit der Mauer. Man, irgendwann müssen ma uns einmal ein bessere Mining Cell bauen. Damit ma schneller abbauen. Ja, wer is da schön? Ein Schwein. Ich mein, wer hätt's gedacht, gell? Ein Schwein im Schweineland. Tät mich wundern, wenn's da keine Schweine geben tät. Ja gut, das war's mit der Mauer, gell? Erst einmal. Ja gut, fort is. Und da machen ma natürlich das Gleiche. Und zwar versetzen. Ja, pass auf. Und dann möcht ich andere Stoaner. Und zwar möcht ich do, wo sind denn die? Ich weiß nicht, haben wir die im Lager? Ich glaub nicht, oder? Die haben wir noch nicht gehabt. Meine Steine. Ah, da haben wir nix. Pass auf, da möcht ich. Die möcht ich. Stone Boulder Wall. Nehmen wir mal 56. Die langen schon mal. Schwein, geh weg, gell? So, Mann, ich hau die ein. Boulder Wall, da ist er. Kennt da jemand Boulder Dash? Das war ein Klassiker auf dem Commodore 64. Weg das. Der Mann schaut ein bissel gemütlich aus. Und den Pfeiler los ich, oder? Oder da genauso. Könnte man eigentlich auch machen, gell? Haben wir die anderen? Pass auf, das lassen wir so. Wobei, wie schaut denn da aus? Da hätt man den Pfeiler. Na gut, machen wir so. Bissel Abwechslung, gell? Das gehört dazu. Ich mein, es muss ja nicht immer gleich ausschauen. Okay, das da her. Und dann da hinten. Boulder Dash. Könnt ich eigentlich mal aufnehmen, oder? Mann, das Game, das bockt immer noch. Und dann bauen wir bis da vierer. Das. Also, mein Schwein, was du da erinnert, ha? Da gehst du nicht einer, gell? Ah, ich seh schon, für die Schweine muss ich noch einen Stall bauen. Okay, ja, pass auf. Dann kommt da vorne die Mauer her. Also, mein Schwein, das geht zu weit, gell? Pass auf. Jetzt muss man aufräumen. Du hinterhältiges Biest, was tut da rum? Geh runner da. Das wird dann noch schöner, gell? Moment. Wo soll das sein? Und da kommt die nächste. Hau bloß ab, gell? Das haben wir Schweineterror. Was, aber ich kein Blut mehr. Wirf das weg. Die Dinger brauch ich, gell, für meine Bomben. Und jetzt brauch ich noch Boulder Wall. Das langt mir nicht ganz. Ja, ich weiß ja nicht. Nehmen wir vielleicht andere Stoaner her. Also zumindest für unten. Oder machen wir das jetzt später, ha? Kann man später austauschen. Mann, wir könnten mal mit Ziegel bauen. Ja, pass auf, machen wir später. Ich glaub, so viel Ziegel hab ich noch nicht. Auf jeden Fall kommt da die Tür her. Und dann müsst ich fast meinen Zaun ein bissel vergrößern, gell, um zwei. Das bedeutet, ich müsst den ganzen Weg da umlegen. Scheiße, ja gut. Ich mein, wir haben ja Zeit. So, was war denn das da? Die geht doch da her. Okay, wie schaut denn da aus? Der Balken, ha? Tu ich den weggert? Pass mer uff. Do hab ich nämlich schon was anneres ausprobiert. Un des schaut gar net so schlecht aus. Do dan mer nämlich Treppen her. Wenn ich welche hätt, gell? Scheiße, hab ich gar net. Scheiße, es mangelt an Treppen. Treppen und Dächer. Ah, do hammer's. So, mol des Moos. Des braucht keine Sau, gell? Moment. Meine Sticks. Blätter. Sticks hammer do. Club of Go. Oder Club of Go, wie auch immer. Nein, do unten. Meine Tierprodukte, wo hab ich die? Tierisches. The Crystal. Die hab ich mol net do drin. Seht das? Un Stalactit, wart emol. Weiß ich gar net. Ja, wart emol, was wollt ich jetzt? Treppen, gell? Treppen. Treppen fürs Bauernhaus. Un zwar wie für die Treppen do eine. Ja, pass uff. Treppen. Ja, wo jetzt? Wo sagt er? Ich hab keine Treppen? Ja, bin ich blöd, ha? Hab ich's vergessen? Mein Gott. Ich bin schon wieder ziemlich verplant unterwegs, gell? Muss ich zugeben. Verplant auf der Baustell. Aber es geht noch, gell? Hauptsach net besoffen. Un die setzen mer so eine. Pass uff. Die setzen mer alle so eine. Un zwar bis, Moment, der Weg do. Bis vierer. Schaut do noch so aus. Un do kannt ich eigentlich, pass uff, den kannt ich so setzen. Der Dachbalken. Un den dan mer natürlich do vorn aa her. Komm, Leafy, hau ab. Mei Hecken. Okay, nein, jetzt hab ich den Stoß do. Der muss doch drin bleiben, Mann. Pass uff, meine Treppen, die klangen net. Steintreppen. Okay. Jetzt hammer e bissel schwer do, ha? Ja gut, ich seh's schon. Weg mit dem Vieh. Es hat net anders gewollt, gell? Ja, wart emol, jetzt sollt ich vielleicht dicht bauen. Ich mach gleich wieder finster un dann kommen die Monster. Un gewöhnlich sin die net freundlich, gell? Die sin alle unverschämt. Pass uff, erst mol provisorisch. Meine Fenster muss ich mer noch setzen. Do geht er net hin, gell? Okay, Buam, es is dicht. Net, ich sag, geh ins Bett.